bracelet na iniyan patunay kung gurano kadeterminado ang 19 anyos na si Trisha Arena kan sitio Tico-Tico, Poro 4, Taysan, Legazpi City na madugtungan pa ang sa iyang buhay. Sa ibong kan sa iyang nanluluyang hawak, pigpipirit niyang magkaigwanin income nga ni makatabang pinansyal para sa iyang pagpapabulong. Taong 2018 kaya kan madiagnose siyang may lupus. Huli kan nasambit na helang, maginan sa iyang kidney ang apektado naman. Aminado na kung minsan siya man pinanluluyahan na. Alagad sa pag-ibon ng bracelet, nadudugangan daaan sa iyang paglaom na mabubuhay. Mahirap kasi may mga gusto po akong gawin na hindi ko magawa. Palagi ako napapagod agad sa palagi mga masasakit yung mga ko po, mga katawan. Kanakaaging si Mana kan puunan niya ang pag-ibon ng mga bracelet. Siya mismo ang nagdedesenyo kan mga ini. Mantang an sa iya man ina ang nakatokang mag-post kaini sa social media na nabibenta ninda nin 25 pesos ang kada pidaso. Hello po, kung gusto po niyo bumili ng bracelet, lang po kayo, mag-message lang po kayo sa akin. At saka pwede po kayo magpa-costume ng bracelet po. Para kay Nanay Lizelle, makulog sa buot na nahihiling niyang nadidipisilan si Trisha. Haros magumos mandaan sa iyang puso, tuyong minaabot sinda sa punto na kaipuhan nindang tipidon ang bulong ni Trisha huli kan labing pagtios. Sa 5 taon kaya na pagpapadialysis ni Trisha, dainadaan ninda aram kung sa insinda makuang panggastos. Ayun po, siyempre po kunailing po makulog. Minsan di ko napigilin. Iyo po ta. Siyempre, sa ira ko. Niyawasan ako sa tindahan. Tapos, minsan maapos siya. Ngayon, mama, gusto kong pagkain. Araw ka. Ano yung araw ka to? Kung kaya ko, pigbabakan ko. Pagkusog ba magpambot niya? Ayun po, sabi ko niya ko, ate, sige lang. Basta sabi ko, mararay ka pa. Wala, pasensya na po. Ako gusto ko sana may makatabang kang pang-maintenance niya. Yung masana baga po, daw anong sabihin ito, magapat man talaga. Katakod kay ni, hagad ni Nanay Lizelle na may makatabang sa inda para sa medikasyon ni Trisha. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Rose Espinas.